Ta un launch party pa dos producto nobo ariba nos menu, cu ta e Sweet and Smoke Barbecue Cheeseburger y tambe nos Caramel Crunchy Frosty. Anto nos kier haci na un manera diferente, no solamente pa comparti cu bosonan, nos amigonan di prensa, pero tambe cu henter e comunidad, nos clientenan, nos influencers, anto haci di un estilo diferente. Ke men esaki ta locual bo ta mira parti paden awor aki ta andando y ta djis un manera pa nos sali cu e productonan aki with a bang, pa asina tur hende haya sa cu e productonan ai tey pa un tempo limita. Ta forma parti di e imagen di Wendy's di haci cosnan otro, di duna algo semper a nos clientenan cu nan por disfruta di dje y nos tin hopi bon reaccion pa cu nos influencersnan y awe tabata un oportunidad pa e comunidad di Aruba, ken cu ta por a yega aki na Wendy's Boulevard y conoce y comparti cu nos influencersnan tambe, crea contenido y asina tambe yuda plama e noticia cu e dos productonan a yega. Well, e Sweet and Smoky Barbecue Cheeseburger como tambe e Chicken Burger ta otro creacion magnifico di parti di Wendy's, manera nos tin nos clientenan custuma cune cu recetanan diferente, versionnan diferente di nos burgernan y den e caso aki e Sweet and Smoke Barbecue Cheeseburger ta locual cu e nomber ta splica pa su mes, e ta nos productonan di calidad, e carni poni hot off the grill, tambe keshi gesmelt, bo tin e sweet barbecue sauce cu tin un ingrediente secreto y tambe bo tin Applewood smoked bacon. Mi ta invita tur hende na Aruba pa sigui nos na Instagram como tambe riba Facebook pa asina bo ta na altura di tur e ultimo promocionnan, incluyendo esun di e productonan nobo aki cu ta e Smoke Barbecue Cheeseburger y tambe e promocion cu nos tin cu compra di un combo di e Smoke and Sweet Barbecue Chicken of Cheeseburger bo ta haya gratis un Caramel Crunchy Frosty. Barbecue!